Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хваттерсемпе ҫуртсене иртерех ӑшӑ памалла, ҫапла палӑртрӗ паян Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ. Хальлӗхе республикӑри 5 районта социаллӑ ҫуртсене ӑшӑ ҫитнӗ. Виҫӗ пайран тӑракан социаллӑ пулӑшу пуххи е укҫа. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансен юпа уйӑхӗн пӗрремӗшчен ку ыйтӑва татса памалла. Йӗркелӗхпе лӑпкӑлӑхшӑн тӑрӑшакансем, хӗрлӗ хӑю ҫыхнӑ халӑх хуралҫисем полици ӗҫченӗсемпе пӗрле йӗркелӗхшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланчӗ. Хальлӗхе Канаш, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар, Етӗрне районӗсенче кӑна. Ытти тӑрӑхсене ӑшӑ ҫак кунсенче ҫитмелле. Чӑн малтанах медицинӑпа вӗрентӳ учрежденийӗсене тата ача сачӗсене хутма пуҫлӗҫ. Чӑваш Енри ҫуртсене 975 котельнӑй ӑшӑтать. Вӑтамран вӗсем 20 ҫула яхӑн ӗҫлеҫҫӗ. Анчах хӑшӗ-пӗринпе 30 ҫул ытла усӑ кураҫҫӗ. Паянхи куна 4 котельнӑй хӗле хатӗр мар. Ӑшӑ пӑрӑхӗсен тӑршшӗ 900 ҫухрӑм пулсан вӗсенчен ҫурри ытла юхӑннӑ. Кӑҫал 21 ҫухрӑм пӑрӑха улӑштарнӑ. Республикӑра пурӑнакансем тата социаллӑ объектсем 650 шыв илмелли сооруженипе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсенчен 600-шӗ ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗр. Тӗрӗслев кӑна тухмалла. Шыв пӑрӑхӗсем 3150 ҫухрӑма яхӑн пулсан 30 ҫухрӑмӗ хальлӗхе юсавлӑ мар. Юхӑннӑ пӑрӑхсен 24 ҫухрӑмне улӑштарнӑ. Республикӑри чылай муниципалитетра ку ӗҫсене вӗҫленӗ. Канаш, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенче, Ҫӗмӗрле тата Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫак эрнере пӗтермелле. Объектсем ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗррине ятарлӑ хут ҫирӗплетмелле. Патӑрьел, Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Етӗрне районӗсенче, Улатӑрпа Шупашкар хулисенче ҫак хута илмен объектсем сахал мар. Сӑмахран, Патӑрьел районӗнче вӗрентӳпе сывлӑх сыхлав ҫурчӗсем ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗр пулсан культура ҫурчӗсенче ӗҫсем вӗҫленмен-ха. Ҫӗмӗрле районӗнчи Хутар шкулӗнче ачасем вӗренмеҫҫӗ. Сӑлтавӗ тӗплӗ юсав пынипе ҫыхӑннӑ. Ӗҫсене ҫывӑх вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев социаллӑ тытӑм учрежденисене ӑшӑ иртнӗ ҫулсенчен иртерех памаллине палӑртрӗ. Ку вӑл инфекци чирӗсенчен сыхланма пулӑшмалла. Нумай хваттерлӗ ҫуртсем пирки калас пулсан, вӗсем хӗллене кӗтсе илме хатӗр. Ӑшӑтмалли тапхӑр умӗн тепӗр ҫивӗч ыйту – коммуналлӑ пулӑшушӑн парӑм ӳссе кайни. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗ тӗлне вӑл 3 миллиард тенке ҫывхарнӑ. Чӑваш Республикин строительство министерстви «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар пӗрлешӳпе парӑма 3 ҫулта татса пӗтермелли йӗрке тунӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Кӑшӑллӑ вирус тапхӑрӗнче ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ашшӗ-амӑшне хушма пулӑшупа тивӗҫтерессине юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӑснӑ. Кун пирки Раҫҫей правительстви авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче йышӑну тунӑ. Аса илтеретпӗр, ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ашшӗ-амӑшне 18 ҫула ҫитмен кашни ачашӑн 3000 тенкӗ парса пулӑшаҫҫӗ. Малтанласа пулӑшӑва авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пама тӗллевленӗ. Анчах ку тапхӑрта ӑна нумайӑшӗ илеймен. Сӑлтавӗ федераци хыснинчен укҫа ҫитменнипе ҫыхӑннӑ. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пӗлтернӗ тӑрӑх, укҫа килмелли ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Ҫитес вӑхӑтра нухрат республикӑна ҫитмелле. Кун пирки вӑл паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Канашлура пушар тухас хӑрушлӑх тапхӑрне тишкерчӗҫ. Кӑҫал вӑл пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнчех пуҫланнӑ. Ку ҫуркунне ир килнипе ҫыхӑннӑ. Ҫак сӑлтава пула пушар тухас хӑрушлӑх тапхӑрӗ кӑҫал 200 талӑкран та ытларах пулӗ. Паянхи куна вӑрманта 4 хут хӗрлӗ автан алхаснӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ тӑкак кӳмен пулсан пӗри 19 миллион тенкӗлӗх сӑтӑр кӑтартнӑ. Вӑл 178 гектар лаптӑка ҫавӑрса илнӗ. Пушарпа кӗрешес тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал 60 мобильлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Вӗсем вӑрманта кӑвайт чӗртекенсене тупса палӑртса 45 протокол ҫырнӑ. Вӑрман хуҫалӑхсен техника паркне те ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Кӑҫал кӑна 11 тимӗр ут туяннӑ. Вут-кӑварпа кӗрешме хальхи техника хатӗрӗсене те туллин усӑ кураҫҫӗ. Сӑмахран, 5 сӑнав хатӗрӗ вӑрмансене тӗрӗслесех тӑрать. Вӗсем пулӑшнипех 2 пушара сарӑлма паман. Пушар тухас хӑрушлӑх тапхӑрӗ хальлӗхе вӗҫленмен-ха. Ҫакна шута илсе малалла та тимлӗ ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Суйлав хыҫа юлчӗ. Халӗ шӑпах кӑтартусене тишкерсе пӗтӗмлетмелли вӑхӑт. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗнче те сасӑлав мӗнле иртнине сӳтсе яврӗҫ. Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн ҫӗртме уйӑхӗнче иртнӗ конференцийӗнче парти пайташӗсем хӑй тӗллӗн суйлава хутшӑнакан Олег Николаев кандидатурине ырланӑччӗ. Вӑл 75% ытла сасӑ пухса ҫӗнтерчӗ. Республика ертӳҫин суйлавӗнче кунашкал пысӑк кӑтарту халиччен пулман. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче суйланнӑ депутатсен йышӗнче те Единая Россия парти пайташӗсем пуринчен те йышлӑ. Ку ахальтен мар. Кирек мӗнле суйлав умӗн те Пӗрлехи Раҫҫей малтанласа парти пайташӗсен хушшинче чи тивӗҫлисене палӑртать. Партин регионти секретарӗ Алена Аршинова иртнӗ суйлаври кӑтартупа пӗтӗмӗшле кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Шупашкарта ҫеҫ пӗр мандатлӑ 21 округран 20-мӗшӗнче парти пайташӗсем ҫӗнтернӗ. Паллах, йӑнӑшсем те пур. Вӗсене тӗплӗн тишкерсе партин ҫӗнӗ суйлав ярӑмне пуҫӑнмалла. Умра Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн тата Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсен суйлавӗ. Унсӑр пуҫне халӑха шантарнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама та манмалла мар. Ҫакӑ чи пӗлтерӗшли, палӑртать Алена Аршинова. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Юрий Марков. Саккунпа килӗшӳллӗн республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗнче ҫӗнтернӗ кандидат официаллӑ майпа должноҫе йышӑнать. Ыран авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Олег Николаев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулнӑ май тупа тӑвать. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ кӑнтӑрла иртни пӗр сехетре пуҫланать. Ӑна Чӑваш Ен наци телекуравӗн тата наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗсенче курма, илтме пулать. Малалла ытти хыпар. Социаллӑ пулӑшу пуххи е укҫа федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен ҫулталӑкне пӗрре ҫак ыйтӑва татса памалла. Социаллӑ пулӑшу пуххи виҫӗ пайран тӑрать. Кунта эмел, санаторипе курорт сиплевӗ тата транспорт кӗрет. Вӗсемпе е укҫапа усӑ курас тесен федераци ҫӑмӑллӑхҫисен кунта вӑрҫӑ ветеранӗсем, сусӑрсем, радиацие пула нуша курнисем тата ытти хӑш-пӗр ҫынсем кӗреҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен заявлени ҫырмалла. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, хальлӗхе 1500 ҫын пулӑшу пуххине е унӑн уйрӑм пайне хирӗҫлени пирки хут тӑратнӑ. Вӗсем асӑннӑ пулӑшу вырӑнне укҫа илме кӑмӑл тунӑ. Нухрат виҫи уйӑхне 1155 тенкӗпе танлашать. Ҫӑмӑллӑх илекен хӑйӗн шухӑшне улӑштарас тесен пенси фондне заявлени ҫырмалла. Тӗслӗхрен, кӑҫал тӳлевсӗр эмел илсе тӑма пулать, ҫитес ҫул вара ун вырӑнне укҫа тивӗҫме пултарать. Укҫа илекенсем ҫавӑн пекех тӳлевсӗр эмел илме е сипленме пултараҫҫӗ. 2021 ҫул Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫра юлнӑ пулин те Сӑр тӑрӑхӗпе иртекен хӳтӗлев чиккин историне, тӑван халӑхӑмӑрӑн паттӑрлӑхне упраса хӑварасси пархатарлӑ ӗҫ тата кашнин тивӗҫӗ пулса тӑрать. Ҫитес вӑхӑтра ҫак пулӑма халалласа асӑну палӑкӗ те лартӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чикки темиҫе регионта вырнаҫнӑ. Чи пысӑк пайӗ Чӑваш Ен урлӑ выртнӑ. Хӳтӗлев чикки Куславкка, Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Улатӑр тӑрӑхӗсемпе иртнӗ. Вӑл Ульяновск облаҫне ҫитиччен тӑсӑлнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пуҫласа 1942 ҫулхи кӑрлачӑн 21-мӗшӗччен тыл ӗҫченӗсем 380 ҫухрӑм окоп чавса хӳтӗлев чикки тунӑ. Унта 200 пин ҫын таран ӗҫленӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӗрарӑмсемпе ачасем. Паянхи кун тӑван халӑхӑмӑрӑн вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ӗҫ паттӑрлӑхне туллин сӑнарлакан асӑну палӑкне лартассипе тимлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра меллӗ вырӑн суйламалла. Темиҫе вырӑн пӑхса тухрӑмӑр. Чи лайӑххине суйласа илме малтан халӑхпа каллех калаҫмалла. Ҫӗр укҫалла сутаҫҫӗ халь. Вырӑнне, чи меллӗ вырӑна суйласа илмелле пирӗн, пӑхса тухмалла. Ҫак эрне хушшинче тепӗр эрнере уже хурав памалла. Халь конкурс пӗтӗм ҫӗршывра паллӑ. Ӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ Мускавсем те, Владивостокран та. Анчах та ман каллех калатӑп, тӑрӑшас килет хамӑр чӑваш скульпторӗсем ӗҫлеччӗр тесе. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ял тӑрӑхӗнче пӑхса тухнӑ вырӑна йӗркелӳ ушкӑнӗ ырларӗ. Палӑк кӳлепине вара конкурс ирттерсе суйласа илӗҫ. Архитекторсемпе скульпторсен умӗнче те калӑпӑшлӑ та пӗлтерӗшлӗ тӗллевсем. Вӗсен хӑйсен ӗҫӗнче тылри халӑх паттӑрлӑхне сӑнарласа пама тӑрӑшмалла. Асӑну комплексӗ еплерех пулассине ҫитес вӑхӑтра татса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова. Ҫынсен кулленхи пурнӑҫне сыхлас, йӗркелӗхпе лӑпкӑлӑхне упрас ӗҫре полиципе пӗрле халӑх хуралҫисем те тимлеҫҫӗ. Чӑваш Енре вӗсен йышӗ 500 ҫын ытла. Хӗрлӗ хӑю ҫыхса урама тухакансемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те каҫхи хуралта пулчӗ. Равняйсь. Смирно. Вольно. Так, доведем ориентировки. Так, за прошедшие сутки остались неочевидные следующие преступления. Кража. Каҫхи смена шӑпах ҫакӑн пек пуҫланать. Пӗр тӑракан полици ӗҫченӗсемпе халӑх хуралҫисем малтанах иртнӗ талӑкра пулса иртнӗ киревсӗр ӗҫсемпе паллашаҫҫӗ. Айӑплӑ ҫынсен, вӗсен вӑрланӑ япаласен паллисене шута илни шыравра ҫӑмӑллӑх кӳрет вӗсене. Чылай чухне халӑх хуралҫисем каҫхи урамсенчи шӑв-шав сӑлтавне уҫӑмлатаҫҫӗ. Пӗрремӗш шӑнкӑравпах вӗсем йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсем патне е усал ӗҫ тунӑ вырӑна ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Виталий Александров 14 ҫул ӗнтӗ халӑх хуралӗн дружининче тӑрӑшать. Ҫак тапхӑрта вӑл темӗн те курнӑ. Хальхинче те кӗтменлӗхсемсӗр пулмарӗ. Ҫамрӑк хӗрсем акӑ пӗр водителӗн автомашинине ҫӗрсе пӗтернӗ. Кун пирки пӗлтерекен шӑнкӑрава илнӗ хыҫҫӑн йӗрке хуралӗн ушкӑнӗ тӳрех палӑртнӑ вырӑна ҫитрӗ. У меня, говорит, мамы нет, у меня папа только. Папа на работе. Я говорю, давай номер телефона, никуда я не пойду, слезу, слезы, а куда я его поведу? Вон она, оп, и по всей бочине мне. Халӑх хуралҫисем урамсенче йӗркелӗхе тимленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Пысӑк уявсенче те, ытти ҫынсем юрласа, ташласа савӑннӑ чухне те унти йӗркелӗхшӗн яваплӑ вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкар хули таса, илемлӗ хула. Эп кунта уже 79-ҫулта пурӑнатӑп. Хамӑр пурӑннӑ хулара ҫынсене те курас килет. Ҫав остановкӑсенче скамейкӑсене ҫӗмӗрсе ҫӳреҫ призам, ун пеккисем ан пулччӑр, вӗсем пек тӗрӗслесе ҫӳретпӗр эпир. Йӗрке хуралне тытса тӑма ҫамрӑксем те, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал кӑна ҫак хастарсен тимлӗхне кура 1242 хутчен административлӑ йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тата 7 преступлени тупса палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Дюкова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Виталий Александров пӗлтӗр халӑх хуралҫи конкурсра пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Йӗркелӗхшӗн тӑрӑшакансем кӑҫал та ку тупӑшӑва хутшӑнма пултараҫҫӗ. Халӑх дружинникӗсен кирлӗ хутсене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗччен республикӑри юстици службине ҫитермелле. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче кӑҫал чи лайӑх халӑх хуралҫи кам пулнине палӑртӗҫ. Кӗркунне театрсем ҫӗнӗ сезон пуҫлаҫҫӗ. Ҫак уява куракансем те, артистсем те яланах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал вара уйрӑмах тунсӑхласа ҫитнӗ вӗсем пӗр-пӗринпе. Театрсемпе концерт ҫурчӗсен пултарулӑх ушкӑнӗсем халӑхпа тӗл пулма хатӗр. Кун пирки культурӑпа ӳнер тытӑмӗнче ертӳҫӗсем хыпарларӗҫ. Пурнӑҫ хӑнӑхнӑ йӑлана таврӑнать. Театрсем ҫакнашкал вӑрах вӑхӑт пушӑ ларнине аслӑ ҫулхи артистсем те астумаҫҫӗ. Ҫавӑнпа сцена ӑстисем уйрӑмах пысӑк яваплӑх туяҫҫӗ. Куракана ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсемпе тӗлӗнтерме шутлаҫҫӗ. Чӑн та, халӑх кӑмӑллакан классика пирки те манмаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ акӑ 16-мӗш ҫул ӗнтӗ сезона Федор Павловӑн «Ялта» драмипе уҫать. Унччен тепӗр виҫӗ эрне-ха. Хыҫҫӑнах куракана ҫӗнӗ ӗҫсемпе савӑнтарма палӑртать театр. Владислав Николаев пьеси тӑрӑх лартнӑ «Кӗтӳ» спектакль хатӗр ӗнтӗ. Ӑна халь тесен халь сцена ҫинче выляма пулать. Сезонра пӗр премьерӑпа нихӑҫан та ҫырлахмаҫҫӗ ку театр ӗҫченӗсем. Халӗ тепӗр икӗ спектакльпе репетицисем пыраҫҫӗ. Пӗри вӑл Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартатпӑр. Вӑл Яков Хусай ҫырнӑ пьеса тӑрӑх «Шуйттан чури», вырӑсла каласан «Раб дьявола» ятлӑ ӗнтӗ. Ӑна пирӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Наталья Алексеевна Сергеева лартать. Тепӗр спектакль репетицисем пыраҫҫӗ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн драматургийӗ Игорь Муренко пьеси тӑрӑх лартатпӑр. «Шутки глухомани» ятлӑ. Чӑвашла «Ай мӑнтарӑн ҫил-тӑманӗ». Ӑна лартаканӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Карпов. Республикӑри чи аслӑ театр сезон уҫма хатӗрленет кӑна пулсан, ҫамрӑксен театрӗпе пукане ӑстисем вара иртнӗ канмалли кунсенче куракана хапӑлларӗҫ. Вӗсен репертуарӗсенче те ҫӗнни нумай пулӗ. Тата тепӗр пысӑк пулӑм ӗнтӗ вӑл пирӗншӗн хамӑрӑн фестиваль. Пирӗн кӑҫал 5-мӗш фестиваль иртет. Наци чӗлхипе ӗҫлекен ача-пӑча театрӗсем пирӗн пата кӑҫал хӑнана килеҫҫӗ 5-мӗш хут. Вӑл ноябрӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа 22-мӗшчен иртет фестиваль. Кунта ӗнтӗ тӗрлӗ регионтан пулаҫҫӗ. Чӑн та, палӑртса хунӑ регионсем пурте килсе ҫитеймӗҫ ахӑртнех. Сыхлӑх йӗркине шута илсе аякри театрсем, калӑпӑр, Карел, Калмӑк, Якут театрсем ҫула тухма шикленнӗ. Хӑшӗ-пӗри вара хальхи саманара хӑнӑхнӑ пек видеокӗпер мелӗпе паллаштарӗ хӑйӗн ӑсталӑхӗпе. Премьерӑсем, фестивальсем, сумлӑ юбилейсем, пултарулӑх каҫӗсем. Кашни театртах пулӗҫ вӗсем. Ҫур ҫул тунсӑхланӑ хыҫҫӑн кураканӑн театр вӑл пурнӑҫӑн ытарайми илемлӗ пайӗ пулнине туйса илмеллех. Пурнӑҫӗ вара классиккалашле хӑй те театр. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Олег Цыпленков. Спорт уявӗсем яланах кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме, канмалли кунсене усӑллӑ ирттерме те майсем туса параҫҫӗ. Чупма юратакансенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗнтерме ӑнтӑлать, теприсем вара уҫӑ сывлӑшра хавхалану илеҫҫӗ. Нацисен кросӗ ӑмӑрту чи массӑллӑ спорт уявӗсенчен пӗри. Пӗтӗм Раҫҫейри чупу кӑҫал авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче иртрӗ. 2004 ҫултанпа йӗркелекен ӑмӑртӑва республикӑра пурӑнакансем хастар хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре 26 вырӑнта старт пачӗҫ. Ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр спорт уявне халӑх йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Чупӑва 9000 ҫын хутшӑнчӗ. Тӗп ӑмӑрту Шупашкарти Мускав ҫыранӗ хӗрринче иртрӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев та ӑмӑртура палӑртнӑ ҫухрӑма парӑнтарчӗ. Паллах, ҫакӑн пек халӑх нумай хутшӑнни вӑл питӗ савӑнтаракан япала, питӗ паха япала, чуна савӑнтаракан япала. Калас пулать, паян Чӑваш Республикипе илсессӗн кунти халӑхран тата нумайрах, самаях нумай халӑх хутшӑнать. Мӗншӗн тесен паян пӗтӗм муниципаллӑ районсенче ҫакӑн пек стартсем иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле халӑх ҫакӑн пек хутшӑнни пӗринчен сывлӑха ҫирӗплетме май парать, тепӗринчен пулас ӗҫсене пурнӑҫа лайӑх кӗртсе пыма пире хавхаланулӑх парса ҫитӗнтерсе пырать. Спорт уявӗ яланхи пекех пурне те пӗрлештерчӗ. Спортсменсене те, тӗрлӗ ӑрури ҫынсене те, тӗрлӗ ӗҫре вӑй хуракансене те. Спортпа туслӑ пулни пурнӑҫ йӗркине те, ӗҫ-хӗл шайне те витӗм кӳрет. Пӗрисем ҫемьепе пӗрле уява хутшӑнаҫҫӗ, теприсем вара ӗҫтешсемпе пӗрле ӑмӑртаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗсем вара пӗрле вӗренекенсемпе старта тухаҫҫӗ. Большая семья, дружно, полетех. Ҫулран ҫул ҫак уява хутшӑнни ырӑ йӑлана кӗрсе пырать. Улатӑр хулинче те ӑмӑртуран айккинче тӑрса юлмарӗҫ. 400 яхӑн хастар палӑртнӑ ҫухрӑмсене парӑнтарчӗ. Мала тухнисене вара яланхи пекех медаль-дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.